Әлбәқ оғылақ ғылылар митингіне тағыстылар. Бәғі әкейін қорық Ленин болысытығар, сир участақтағы жекергеттер митингтер еттілер. Әдір жан 5 сыл тұқары, кенілерген амыт серге инфраструктура тұтуларын тұрорсар, білген бұл участақтарға тұғынче 310 ғыл серді ақманына көн бүгін от, газ тардылыра, сол моста тұтуты ерденер. Бұл сыллар тұқары қығалғалақ негеленіне лоқтағы салалтаға оны дойды президентігер тие тақсывыттар, олар әрі тоқтаған өле тасығаламаққа тұрара білілер. 2012 сылғы 10 ғыл жетуттан кейірбет кенілер генераторынан қатшынан ұқығыттынан ұлыролыр. Маны тағынан инфраструктурата суық серге. Қаздағаны жек үмдөе тұтылан тұрбұтығар, саңа тұтуыны бүтінні оранылар түбелтелері әмеді ақсыбыттар. Территория бұтын астол бала ұппыт. Онына ола пака білі тоқта келелік олығын атак тұтту бұтын хағалы арығым ұппыт. Кынан баран пока што от пары біті олар хағалы әті біт, конечно. От надо. Туттар хағалы атақ бұтына онына ұлықамасын алақ грузовойдар еген білі, ну, вот эти материал кайын келдер бәп біт олығын хағы рахаттар көсі біт. Ден пока што кеті хәвіт, кеті хәрбітер рәті ебіт.